Chasla Russian Shipai Kami Hambai Club ni Luazi Zanga by Pala Zaka Advanced Studying there. Pando Narway Okra Angriman Jaka Jitan Debroma, Tony Debroma, Samson Debroma, Upon the Wishing the Amsani 120 Lukorok no Bagzaka Combol. Aba haikeno rung srungi tong na ichirai rokno babak saka khata tai kolom ashla ba haikeno chuba chu man mani be amsan lukurung bisingo nuksa kha khatong mo abon yaglo na kok na rakha pando manjangai narwai ro abo songno tabu sanamu sungmani khai haise jotori bagise equality senamjang kai chini bai ke sengkai tangai bisigdali sen sutimaya haino ble omo simingya जों कयदिस गामो नुकजाक निजिनि मानि ककनो सानानि बागैबो बयनि थानिसे जों जमा खालायलायसियो आमरो बोसों लुगै फायजाक आमा हायते बोसोक सिगलं जाखिनाय थाइसिं सालमान ककनो मा साफिनाय जिनि इतिहास सुइजाक बय जिदा राजमालानि जों साइमानो अ राजमालानो जरा काइसावो Politike babi dangka tamu kai ka saimia to gino sijak o bisikadala ama haikok sana thainya pano sanani ucit chini bosongni borok sinani dorkar kuno ek somoyo rasmala boy porinani karele boy tonnani nukungo boy tonna panjose kaisa mazra ang thangsiu a boy rone jenogo tonnai je munchu tonnai je nukuni borok tonnai ke baba alogo chawjang nai ke bujang nai tokjang nai himjagai chini borok to hainche mamla kai angni chalaijak khibulung gadibo mamla da gadibo amno kirijagai chini borok koyekjona o rasmala no ke baba shokka ke baba phokka phiaba a jorani borok chini chusu songni umoni borok khorsa kenai kiriya han genang sen genang thui kudung di prasan bagi kok sarani phanti tongnai rok borok kiriya waino noga toni tonka eba kisi saka hui tonka ar rasmalani hoitena sedamuk saimano jetini train baike komor nai tongmani amno baike tes charity phemani borok jodi toni tonya kai chung tini train palainen pojok khomata tongla kamu chini itihas gumai sugai thang kamu haifano bongno paibla hambai jara kiriya hayi chini or asmarano mothangi narnai rokno jebabe sadok pito khaisa kana chengwa sugai naide ajoro amhai rasmala bolteno chini laibuma chini triprahani laibuma হাজার বছর মহাভারতনি সিমিক chini raja শাসন খাই tongmani hawo o hani borongni itihas ponjose borok sokomarana naikya manliya ama hagiro tini advance string oro khlai tongo omo sudu taglaya sudu semanoya chini generation to generation sao ta tongsak o hayongo hatai tima tongsak tini pala jaktu nei जों kha thoni ma tonglai nai Mandani Shimi Molini Kok Thum Chini Khorang